Halo, selamat pagi. Ada yang bilang kalau kita mendengkur, artinya tidur kita sedang pulas dan dalam. Benar nggak nih? Mendengkur adalah salah satu gejala dari kelainan yang disebut dengan sleep apnea, di mana terjadi sumbatan di pipa nafas sebelah atas, di mana seharusnya pipa itu terbuka bebas supaya kita bisa mengambil O2 dalam jumlah yang cukup untuk bekerjanya semua organ dalam tubuh kita. Kalau sleep apnea itu dibiarkan, maka akan timbul komplikasi kronis di kemudian hari seperti hipertensi, kolesterol, penyakit jantung, kemudian stroke, bahkan bisa menimbulkan kematian mendadak. Gak mau kan mengalami hal seperti itu? Kalau teman-teman mendengkur, ayo kita cari solusinya. Jangan segan untuk berobat. Nah, apalagi ya yang mau kita bahas selanjutnya selain mendengkur? Coba tulis di komen di bawah ini. Saya akan coba jawab. Terima kasih. Salam sehat.